Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәылбзиақәа, астудиаҿ дыҟоуп Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп Гари Аршба. Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы ашәҟәынҵа адкылара иамшуп иахьа. Аԥсны ицәырҵит арахә рчымазара ҿыц, аха уи ауаа рзы ишәарҭам. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр изы. Уи инақәыршәаны, Аслан Кобахьиа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәуп. Аусԥҟа инақәыршәаны, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп Гари Анатоли-иԥа Аршба. Иахьа атәыла ахада амилициа аусзуҩцәа дыдирдырт аминистр ҿыц. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи ашәарҭадара ахьчараҿы иааннакыло аҭыԥ аӡәгьы изеиҭаҳәара аҭахӡам. Амилициа аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара, аԥсыҽхара, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара иазнарҳауеит. Аслан Кобахьиа инапхгарала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иалнаршаз маҷӡам, аха аамҭа иқәнаргылоит адҵа ҿыцқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрра иахьанӡа анапхгара азҭоз Аслан Кобахьиа иусуразы иҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит, аминистр ҿыц Гари Аршба имоу аԥышәеи адырреи ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәаараҿы ихәарҭахап ҳәа дшахәаԥшуа. Нужна качественная оперативная работа. Думаю, что настало то время, когда нужно более жёстко и активно влиять на процессы, которые имеют место в Абхазии. Вы люди в форме и люди, которые стояли у истоков создания этого государства, и нам уже нужно совершенно по-другому работать. Надеюсь на то, что работа в МВД будет продолжена и продолжена на предмет ужесточения борьбы с криминалом. А всё остальное, то, что мы с вами делали, направленное на то, чтобы порядок в стране был бы и был бы на совершенно другом уровне, это задача самая главная, которая стоит перед вами, передо мной как руководителем государства. И мы встанем все вместе рядом и будем эту задачу выполнять. Гари Аршба Урыстәылатәи аполициа аминистрраҿы аҭакԥхықәра ду змоу амаҵзурақәа ныҟәигахьеит. Аамҭак азы аус иуан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿгьы. Атәыла ахада иҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит, илшарақәа зегьы имаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ишазикуа. Мы с вами, уважаемые коллеги, призваны защищать законность, правопорядок, защищать в первую очередь своих граждан от тех посягательств, от тех преступлений, которые на сегодняшний день случаются и есть на территории республики. В первую очередь надеюсь на вашу поддержку. И, естественно, я тоже готов рядом с вами находиться, потому что немало уже лет прошло, почти 5 лет, как я находился здесь. Многие ребята здесь помнят, как мы работали, чтобы мы подняли свою милицию абхазскую, и чтобы те государства, которые находятся рядом с нами, сотрудничают рядом с нами, говорили, что вот какая милиция, какой порядок. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиа атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аминистр иаҳасаб ала русеицуразы. Иҳәеит ҳаԥхьаҟагьы илшо ала аҳәынҭқарра анапхгара дшрыдгыло. Хазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аус ицызуаз иколлектив. Иазгәеиҭеит аоперативтә усзуҩы аминистрра дахьахагылаз ус бзианы ишиԥхьаӡо. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Октиабр 12, 1989 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы адепутатцәа ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы ашәҟәынҵа. Уи аҭоурых анаҩстәи анҵамҭаҿ. 1989 шықәса октиабр 3 рзы Аԥсны имҩаԥысит жәлары зегьы рреферендум. Уи илыцшәаны, 97% абжьыҭира инеиз атәыла аконституциа ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Ажәлар ргәаҳәара шьаҭас ианыҟала, октиабр 12 рзы Жәлар Реизара аилатәараҿы ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы ашәҟәынҵа. Ари аҽны имҩаԥысит аҭоурыхтә ҵакы змаз ахҭыс ду. Жәларбжьаратәи аԥҟарақәа инарықәыршәаны имҩаԥган Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азинтә хырхарҭа зауз анҵа адкылара. Усҟантәи аамҭазы аҭакԥхықәра ду здыз Аԥсны Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара адепутатцәеи Аԥсны анапхгареи ракәын. Дара еилыркаауан Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы уи ҵакыс иамаз. Усҟан иҟаҵаз ашьаҿа иабзоурахеит Аԥсны иаиуз ахьыԥшымрагьы. Ареферендум аҿы ишьақәдырӷәӷәеит аиааиреи ахақәиҭреи рыхьчара ишазықәԥало, егьа уадаҩра рԥылозаргьы. Избан акәзар, усҟан Аԥсны џьаргьы иазхаҵамызт, уи алахьынҵа есымша ашәарҭара иҭагылан Қырҭтәыла аганахьала, даҽа ганкахьала аекономикатә блокада адҟаҵалан. Жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа иахьа еиԥш усҟангьы Қырҭтәыла акәын изыдгылоз. Убри аҟынтә ҳажәлар реидгылареи иаадырԥшыз ачҳареи ахьыԥшымра шьаҭас иаиуит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба анҵа адкылара амш инамаданы иазгәеиҭеит уи аҵак ду шамоу. Аҳәынҭқарратә хьыԥшымразы анҵа ахәҭақәа Аԥсны аҩныҵҟа аполитикатә курси жәларбжьаратәи аренаҿ ахымҩаԥгашьеи анырра рзыҟанаҵеит. Аԥынгылақәа маҷымкәа ишыҟазгьы, ҳажәлар исуверентәу аҳәынҭқарра аргыларазы рҭоурыхтә зин официалла жәларбжьаратәи азхаҵара аиуит. Зегь раԥхьа иргылан Урыстәылатәи Афедерациеи уи иаҿыԥшыз егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҟнытә. Ашықәсқәа идырҵабыргит Аԥсны жәлар адунеи аҿы иазхарҵахьоу адемократиатә ԥҟарақәа рықәныҟәара ишазыхиоу. Иахьа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵоуп, уи азы изнысыз амҩа кыр ишыхьанҭазгьы, инагӡахеит аиааира аԥхьагыла Владислав Арӡынбеи ҳажәлари ргәаҳәара. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит Москва имҩаԥысыз жәларбжьаратәи агра ааглыхра цәыргақәҵа иалахәыз ҳреспублика ахаҭарнакцәа. Атәыла ахада дара иҭабуп ҳәа реиҳәеит иргаз аалыҵ ахаҭабзиара ахәшьара ҳаракы иахьаԥсахаз. Еиҳа инарҭбааны Наала Қаҩԥҳа ланҵамҭаҿ. Москва Урыстәыла зегьтәи аграаглыхратә форум аҟны Аԥснынтәи ацәыргақәҵа иалахәын еиуеиԥшым аалыҵқәа, аԥсуа сыӡбал хкы-хкыла, аџьыка уҳәа убас егьырҭгьы. Дара рхаҭабзиара иабзоураны амедалқәа хәбеи иреиҳаӡоу ахәшьара агран-при ирыԥсахеит. Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа афестиваль ралахәхара ахарџь зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба урҭ рџьабаа ахә ҳаракны ишьеит. Иҳәеит аҳәынҭқарра иалшо зегь ҟанаҵар шакәу Аԥсны аалыҵқәа рӡыргара аус аҿы. Производители, которые принимали в этом участие, я вам благодарен за то, что вы продемонстрировали те возможности, которые есть у вас лично, у государства. И качество продуктов, которые были представлены, насколько мне известно, являются одними из самыми высокими. Несмотря на то, что в этом году тоже не просто было найти и изыскать возможности для того, чтобы принимать участие в этой важной составляющей для нашего государства, мы всё равно нашли эти возможности. Было трудно, непросто, могу сказать, что этот год не самый простой для нас, но и в то же время я рад тому, что всё у нас сложилось. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц иазгәеиҭеит Аԥснытәи аалыҵ ацәыргақәҵаҟны азҿлымҳара ду шамаз. Егьырҭ ашықәсқәа ирыҿурԥшуазар, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра шыҿиаз, акыргьы ԥхьаҟа ишцаз. Ари ацәыргақәҵаҟны игаз аԥхьахәқәа уи ишдыршаҳаҭуа. Ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иҭабуп ҳәа реиҳәеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнакра, иара убас ари аусмҩаԥгатә иацхрааз зегьы. Ауаҩы ибартә, ацәыргақәҵа ашьақәыргылара, иара аԥшра бзиа аҭара, ари зегьы уадаҩуп. Сара убри изы ацәанырра соуит, заҟа сиашоу здыруам, аха убра иҟаз ацәыргақәҵақәа зегь раҳа аԥсуа павилион ауаа аҭаазшәа бзиа избеит, ус избеит. Сара убри ҽнак стәан, абас сааҭк аҟара ицоз иаауаз срыхәаԥшуан, убыс сгәы агәаанагара соут, 300 000 инареиҳаны аԥсуа павилион аҿы инеит ҳәа. Иазгәасҭар сҭахуп, ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, сынтәа ҳара ҳцәыргақәҵа иаҳа хырхарҭа змаз аԥсуа ҵх акәын. Лафны исҳәеит, ишԥарыдыркылеи аԥсуа ҵх анырҳәа, абри ацха ашьхымза анасуа еиԥш, убыс ҳацха иасит ҳәа. Убри изы аҭагылазаашьа ыҟан агьама рбартәгьы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа Аԥсны рылахәхара ареспублика аҿиара аус аҟны ишлагала дуу, Аԥсны иамоу ақыҭанхамҩатә лшара шыҳараку, аҳәынҭқарра ари аганахьала аусура иацнаҵар шакәу. Ԥыҭратәуп, ари иацатәуп аус, абри аҳәынҭқарра амчала иҳамоу алшарақәа зегьы еизганы, анаҩсгьы абарҭ, абыржәы иахьа ижәбеит ибзианы, аҳәынҭқарра ахада адҵасгьы ҳаиҭеит, анаҩстәи ашықәс азы абарҭ анаплакқәа адгылара рыҭаразы. Ари ус бзиахоит, избанзар ари аицлабра ахь икылнагоит, ари ахаҭабзиара, иҭрыжьуа атауар ахаҭабзиара иацхраауеит. Абри иаша мҩоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳазқәу амҩа. Иара убас Москва Урыстәыла зегьтәи аграаглыхратә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны анапаҵаҩ ин Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәҳахәҭратә хаҭарнакреи Евразиатәи аекономикатә еилакы аусҭгылаҩцәа реидгылеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра изланацҳауа ала, Женеватәи 41-тәи аицәажәарақәа раан изалыршамхеит амч ахамырхәаразы еицырзеиԥшыз ҿырҳәалатәи ҳәамҭа аҟаҵара. Ари азҵаара алацәажәара иацҵахоит анаҩстәи аиԥылараан. Аԥсны ахаҭарнакцәа ажәалагала ҟарҵеит амармалташьтәы анырҵәара азҵаара зҿлымҳара азыҟарҵарц. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Женеватәи аҵхантәаҩы ишҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, аекологиатә проблемақәа ирызхәыцны, аԥты аҿиара аанкылара аҟны ацхыраара ҟарҵарц. Анаҩс Женеватәи аицәажәарақәа мҩаԥысраны иҟоуп декабр 12-13 рзы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ицәырҵит арахә рчымазара ҿыц. Уи хәшәтәышьас иамоуи, акәаци ахш-аалыхи рыҵәахырҭақәа ргәаҭара арӷәӷәареи рызҵаарақәа ирылацәажәеит аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзураҿы. Иара иалахәын аусбарҭа араион ҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Излацәажәоз азҵаарақәа еиҳа инарҭбаан Даур инабжьба анҵамҭаҿ. Аԥсны рхыԥхьаӡара маҷым ашьамаҟеи аԥсасеи аԥсаатәи. Урҭ рыхәшәтәра рнапы иануп аветеринартә маҵзура ахаҭарнакцәа. Дара роуп ишьақәзыргылоз ашьамаҟа уаанӡа ара иҟамыз ачымазара рцәа ишалалаз. Иахьӡуп нодулиарный дерматит, абри ахьӡгьы ҿыцуп. Иаҳараӡакы ари ачымазара ахьыҟоу Африка иара аҿиеит, нас егьырҭ атәылақәа рахьы. 100 шықәса раҟара ҵуеит абри ачымазара цәырҵижьҭеи егьырҭ атәылақәа рҟны. Ҳара ҳҟны иахьоуп ианааз, Гал араион иалалеит, Жьыргьыҭантәи, Қырҭтәылантәи иааит. Абри вирустә чымазароуп. Аветеринарцәа ирҳәеит араионқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәарҭеит ачымазара ахәшә шыҟоу, аха арахә аҵыхәтәанынӡа ишузымхәышәтәуа. Ачымазара зыхьыз арахә рацәоуп, аиаша уҳәозар, ирацәам иашьуа. Излаҳхәышәтәуа ыҟоуп, иҟоуп, уи ала, уи маҷк агәаҭынчра ҳнаҭоит, избанзар, иҟоуп ахәшә бзиақәа, уи иахәаша, изхәышәтәыша, ианаамҭоу иахаҵгылазар. Ачымазара ҿыц зцәа иалалаз арахә раԥхьа аҳәра иаҟәыҵуеит, нас ршоура шьҭыҵуеит. Раԥхьаӡа иргылан акрыфара ацәымыӷхоит. Акрыфара ацәымыӷхоит, алахь еиқәнаҵоит, уи нас аҿк чымазарақәа зегьы ус ала иалагоит. Аха нас ҩымш-хымш рыҩныҵҟала ацәа ацәаҵаҟа икылчаа-кылчаан иҟалоит, ацәа иақәнаԥсоит убыс. Нас ари уаҩы ибартә иҟалоит, иара аилкаара мариоуп урҭқәа рганахьала. Роман Џьапуа иҳәеит ичмазаҩу арахә ркәаци рыхши ауаҩ изы ишшәарҭам, аха аҽацәыхьчара шаҭаху. Ауаҩы изакәызаалак акәацгьы ахшгьы иԥырхагаӡам, уи ҳәатәуп. Ашьра ииашаӡам, ахархәара ахшгьы уигьы ииашаӡам ианычмазаҩха. Избанзар, убырҭ, абри иара, убри аус иадҳәалоу, ашьра, аиҿыхра, рыцқьара зҳәаз еиԥш, ари зегьы шынеибаку иарҿиоит ачымазара. Аветеринарцәа убасгьы ирҳәеит ачымазара ҿыц ҳаԥхьаҟа аԥсабара ахаҭа шаиааиуа, амала уаанӡа ичмазаҩхаз арахә рыԥшәмацәа аветеринарцәа ирыдҵааларц шрыхәҭоу. Арахә рчымазара ҿыц ахьцәырҵыз инамаданы, аветеринарцәа идырӷәӷәоит акәаци ахш-аалыцқәеи рышьҭаҵарҭақәа рхылаԥшра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион аҿы иаадыртраны иҟоуп ахәыҷбаҳча ҿыц «Алакә». Иара аргылара алыршан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩцәас ирыдыркыло ралԥшааразы иаԥҵан акомиссиа. Иахьа имҩаԥысит уи аилатәара. Дениза Гергиаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит алԥшаарақәа шымҩаԥысуаз. Гәылрыԥшь араион аҟны ҿыц иаадыртуа ахәыҷбаҳча аусура иазхиоуп. Уахь ирыдыркыло ааӡаҩцәа ралхразы Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра иаԥнаҵеит акомиссиа. Уи ашҟа арзаҳалқәа аларҵеит аус зурц зҭахыз. Иахьа аминистр Адгәыр Какобеи акомиссиа алахәылацәеи еилыркаауан ахәыҷбаҳчаҿы ааӡаҩцәас аус зурц зҭаху рдыррақәа зеиԥшраз. Зынӡаск шаҟа аԥышәа шәымоу? Аԥышәа 10 шықәса сымоуп, ааи. Школаҿгьы, ахәыҷбаҳчаҿгьы. Иахьынӡасылшоз, сшылшоз ала аус зуан. Ахәыҷбаҳча «Алакә» аҿы аус рурц арзаҳалқәа аларҵеит 30-ҩык инареиҳаны, аха Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иажәақәа рыла, аконкурс ҟалоит ҳәа заҳаз гәыԥҩык рарзаҳалқәа алырхит. Иахьа 10-ҩык ауаа рҭыԥ азы еиндаҭлоит 23-ҩык. Иахьа ҳара ахәыҷқәа рааӡара, ари ихадароу усуп азыҳәан, ахәыҷқәа рааӡарахьы аԥышәа змоу, зус здыруа анеир ҳҭахуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҟны акырӡа аус зухьоу иахьа аспециалистцәа хадақәа ҳәа, ҳҳәап, Аҟәа ақалақь аҟны аус зуа аметодистцәа, абарҭ рҩызцәа акомиссиа иалаҵаны имҩаԥаҳго аҟны ихадараны дара изхәаԥшуа, нас аԥхьа ишысҳәаз еиԥш, иҷыдоу азыҟаҵара змоу, насгьы иара ахәыҷқәа рызнеишьагьы, уигьы амҩақәа еиуеиԥшым, ахәыҷқәа бзиа избо, урҭ рызнеишьа здыруа, рааӡара, абарҭ рнапы иануҵар ҟалоит ҳәа ҳзықәгәыӷуа иалҳаԥшаауеит. Адгәыр Какоба иажәақәа рыла, акомиссиа иахымсыз рхыԥхьаӡара 10-ҩык иреиҵахар, даҽазныкгьы аконкурс мҩаԥгахоит. Арзаҳал зҩыз рхыԥхьаӡара аҟны ҳара ааӡаҩцәа заҟаҩ ҳҭаху ҳзалмыԥшаар, еиҭа ирылаҳҳәоит аусура зҭаху, аха иҷыдоу азыҟаҵара змоу иааирц азыҳәан. Иахьа нас урҭ зегьы уанӡа аԥышәа рымазма, ирымамызма, ишакәызаалакгьы, иахьа абраҟа иалԥшаахо, аҵараминистрра еиҿнакаауеит акурсқәа, убарҭ акурсқәа ирхысхуеит. Ааӡаҩцәа ракәзар, ԥышәара дук ирзаҩызахеит иахьатәи аконкурс. Ахәыҷы ааӡара иацу аҭакԥхықәра шдуу еилыркаауан, аха иагьа ус акәзаргьы, дара машәыршақәа ари азанааҭ алрымхӡеит. Ахәыҷқәа ҳарзааигәоуп, убри азоуп арахь ҳзааиз, рҳәон дара еицҿакны. Ну, ахәыҷқәа даара бзиа избоит. Ашкол аҟынгьы аус зуеит, аха иаҳа ахәыҷбаҳчаан аус роуп ҳансаҳа, иаҳа уахь сгәы зыҳәоит. Ахәыҷбаҳча алакә иаднакыларц алшоит 120-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Иҟалоит ҩ-гәыԥк, аԥсуеи аурыси. Ахәыҷбаҳча уанахәаԥшуа угәы иазнырҳауеит, аҩныҵҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа ааӡаҩцәеи ахәыҷқәеи рзы. Иахьа уажәраанӡа Гәылрыԥшь араион зегьы аҿы аус зуаз хәыҷбаҳчак акәын. Иара убригь аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп, иҳәеит Адгәыр Какоба. Зҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷбаҳча аԥхьаҟа ҳацхраартә еиԥш алшара ҳауеит ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи аҿы имҩаԥгаз аиԥылараҟны иалацәажәеит аԥсуа жәлар рашәақәа рантологиа. Иара амузеи ҳамҭас ииҭеит аҟазараҭҵааҩ Сурам Сақаниа. Аиԥылара шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟазара аҟәшаҿы аус зуа аҟазаҭҵааҩы Сурам Сақаниа Очамчыра араион аҿы аԥшаарақәа анымҩаԥигоз аклубқәа руак аҿы ибеит 80-тәи ашықәсқәа раан афирма «Мелодиа» иҭнажьыз аԥсуа жәлар рашәақәа рантологиа. Абри даҵаланы, аиаша уҳәозар, иманы дааит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иназхәыц, нас аҟазара аҟәшаҿы ианарга, Алла Оҭырԥҳа, ҳара ҳаҟәша аиҳабы, ус лыӡбеит, ииашангьы сгәы иаанагоит, абри амузеиқәа рахьоуп иахьыҟоу ҳәа. Ииашаҵәҟьаны, амилаҭтә музеи аҿгьы ирымаӡамызт ари апластинка, арҭ апластинкақәа, ҳара ҳҿгьы иҟаӡамызт, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿгьы. Абас ала, ҳара ҳмузеигьы ҳамҭас иарҭеит, амилаҭтә музеи аҿгьы ҳамҭас иарҭеит. Аԥсуа доуҳатә культура иашьагәыҭоу Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи азы ари аԥшаамҭа акраҵанакуеит, избанзар хаҭала Дырмит Гәлиа аԥсуа фольклор аҿиареи аицҳареи дрызҿлымҳан. Ари аҩыза аҳамҭа амузеи ахаҭарнакцәа ирызцәырнагеит аидеиа, аҟазареи акультуреи русзуҩцәа еизганы алацәажәара. Багаҭелиаа рҭаацәаратә ансамбли Аԥснытәи жәлар рырҿиаратә ҩны аетнографиатә хори ашәаҳәареи акәашареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбли уҳәа ирацәан иззыӡырҩуаз ашәақәа. Аԥсуаа еимырҵкәа иааргоз, аха иахьазы ирхашҭхьоу амузыкатә фольклор ҳажәлар ирдыруазароуп, еиҳарак изызҳауа аҿар уи иахылҵуа абжьы дырҳалатәуп ҳәа игәаанагара иҳәеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа. Дара иргәыҵаҵәаху абеиара, аилкаара, аҭҵаара ада ԥсыхәа амаӡам. Аха зегь раԥхьа игылоуп ҳәарас иаҭаху дара рышьҭкаара, дара ажәлар рзыргьежьра, ашәҟәы рынҵара, адунеитә доуҳатә культура алагалара иахьынӡауала инарҭбааны. Кавказтәи ажәларқәа рыҟны еиԥш ҳара ҳҿгьы амузыкатә фольклор иааннакылоз аҭыԥ маҷмызт. Алирикатә ашәақәа инарываргылан, азҿлымҳара зырҭоз, афырхаҵара зныԥшуаз ашәақәа ракәын ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Аԥсуаа рҿы иаҳа аҿар рааӡара азыҳәан, абарҭ рыԥсадгьыл ргәы зыбылуа, ирыхьчо, рхы нақәырҵартә ирыхьчо абас иҟаларц азыҳәан, амузыкатә фольклор аԥхьаӡа иргылан даара аҭыԥ аман. Иԥшааз аԥсуа жәлар рашәақәа рантологиа шьҭарнахыс Дырмит Гәлиа имузеи аҿы иаанхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Екатерина Бебиаԥҳа авторс дызмоу «Инагоу ахьӡқәа» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы ӡыргара. Уи шымҩаԥысыз Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. «Инагоу ахьӡқәа», абас ахьӡуп иахьа иӡыргаз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы. Автор хышықәса инарзынаԥшуа аус здылулоз ари аусумҭаҿы рыӡбахә ҳәоуп Аԥсны еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩцәа, аполитикцәа, Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз аҵеицәа, зҽалызкааз аҿар уҳәа аӡәырҩы. Ашәҟәы аира, уи абас сахәаԥшуеит, аҵеи иеира иадыскылоит. Аҵеи ари дшьаҭамырӡгоуп, аҩнаҭа хәышҭаара иацызҵо иоуп. Ашәҟәы ари ҭоурыхҳәагоуп, ҿыхәҳәагоуп. Ҳара ҳашьҭахь игылоу абиԥара рзыҳәаны аҭоурых аҟны инхо акәны. Убри аҟынтәи иҳаракны издызкылошәоуп ашәҟәы аҭыҵра, иҭабуп зегьы шәахьымҩахыҵыз. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз иазгәарҭон уи автор Екатерина Бебиаԥҳа аԥхьатәи адаҟьа инаркны ашәҟәы зыхьӡ анылаз афырхацәа зегь рлагалақәа ртәы иныҭкааны аҩра шлылшаз, ашәҟәы зызку рыхьӡ анаунагӡатәразы уи акыр шаҵанакуа. Дарбанзаалакгьы ицәырго афырхаҵа иҿахәы лҳәеит. Дарбанзаалакгьы зыӡбахә ажәлар ирдырырц азыҳәа хықәкыс ишьҭылхыз лхықәкы налыгӡеит. Иаԥсам, мамзаргьы иахьысҳау, мамзаргьы абри абас ҳәа зуҳәаша ыҟаӡам. Иаҳа ихадақәоу, иаҳа аԥсҭазаара аҟны иахьеи уахеи еидгылоу, иахьеи уахеи аполитикаҿоума, ауаажәларраҿоума, аҭҵаарадырраҿоума, аибашьраҿоума, афырхацәақәа аԥсуа жәлар рҟын зыхьӡ уҳәар, ааи ҳәа ззырҳәаша ирзылкит. Ашәҟәаҿы рҭоурыхқәа ануп иахьатәи аамҭазы ҳауаажәлар ирылагылоу реиԥш зыдунеи зыԥсаххьоугьы, аха еиҵагылоу аҿар рзы еснагь иҿырԥш бзиан иаанхо ауаа нагақәа. Еизаз минуҭктәи аҿымҭрала урҭ ргәаладыршәеит. Аӡыргарахь имҩахыҵыз дара рҭынхацәа зегьы автор лхаҭа ашәҟәқәа рнапаҿы ирылҭеит. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз еицҿакны ирҳәон ас еиԥш иҟоу ахҭыс ныҳәа дуны ишрыдыркылаз атәы. Иазгәарҭон Екатерина Бебиаԥҳа илылыршан еизылгаз аматериал хәы змаӡам акәны ишахәаԥшуа. Иахьа сара сзыҳәан ари ҩынтәтәи ныҳәоуп, избанзар, ашәҟәы аҭыҵра ари ауаҩы ҿыц адунеи иқәлара исзаҩызоуп. Насгьы ашәҟәы бзиа анҭыҵуа, ихыркны, насгьы уи ашәҟәы еиднакыло ауаа, ари са сзыҳәан Аԥсны ахсаала хәыҷы иаҩызоуп. Аха хсаала хәыҷ, хсаала ду ыҟаӡам, избанзар, иарбан хсаалазаалакгьы иара егьа ихәыҷызаргьы иҭаӡоу дуӡӡоуп. Еиднакыло кырӡа аҵанакуеит, избанзар, уа еиднакыло ауаа абни ахсаалаҿын дунеик зегьы-зегьы иргәыҵакуп. Ашәҟәы «Инагоу ахьӡқәа» уажәазы тиражла 700 цыра роуп иҭыжьу. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. «Сшәацәажәоит гәыла». Абас ахьӡын аԥсуа шәаҳәаҩы Мадина Кәарацхелиаԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан напхгара ззиуа аҳәынҭқарратә камертә оркестр ацнагӡарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥылгаз раԥхьатәи лсолтә концерт. Аконцерт мҩаԥысит «Аԥсуа романсқәа роркестровка» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уаҟа раԥхьаӡа акәны инагӡан еицырдыруа аԥсуа композиторцәа Руслан Агәмаа, Кәасҭа Чингелиа, Оҭар Хәынҵариа, иара убас Мадина Кәарацхелиа лхаҭа лаԥҵамҭақәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара ишәылшоит аконцерт зегьы шәахәаԥшырц Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны уахатәи ҳапрограммаҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳазҭоу амчыбжь азы секундкала аԥшаласра 3-5 метр, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа ашарӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 19, ҽынла 21 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Уаҵәы аҳауа қәыӷәӷәареи аҳауа цәаакыреи ақәнагаҿы иҟазаауеит. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа. Амш бзиахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 11, ҽынла 20 градус, Тҟәарчал уахынла 7 градус, ҽынла 17 градус, Очамчыра уахынла 11, ҽынла 20 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 20 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 12, ҽынла 21 градус. Пицунда уахынла 11, ҽынла 21 градус, Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиҵо. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 21 градус, амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 22 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, шәманшәалаз, абзиараз. Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ицәымган.